In questo istante, accensione del semaforo, su i motori, allo spegnimento, i cavalli si fermeranno. Corradi. Saccon Miani e Corradi in quarta posizione. Ferrari, che è riuscito in un triello. Pochi istanti, su i motori. E sono partiti. Come ogni volta. Nello specifico, Ancora ferme le posizioni dei primi quattro. Numero 24 che si è portato a casa la quarta posizione. E in quinta posizione il numero 169, Corradi.